Sayğılı dostlar, Qırım boyunca iftarlarnı ziyaret etmege devam etemiz. Bugün bizler Aqmescit şeeriniñ Ana-Yurt qasabasında bulunamız. Bugün bu yerde tahminen 500ge yaqın musafir beklenile. В Ana-Yurte provodят iftarы каждый вечер. Они проходят на территории местной мечети. На кухне уже кипит работа по приготовлению вкусных блюд. Sayğılı dostlar, tek tasavur etiñiz, aşhanede nasıl qoqular kele, kerçekten de pek lezetli qoqu. Ve menim yanımda Dilâra hanum. Selâm aleyküm, Dilâra hanum, nasılsız? Şükür, yahşı, orazalar yahşı keçe. Maşallah, siz de tutasız orazanı, Alla qabul etsin. Alla razı bolsun. Er kün siz bu yerde aş pişirmege yardım etesiñiz. Soñ nasıl bu azırlıqlar, sabadan başlaymı? Sabadan başlaymız, qartop arşıymız, soğan, morkov. Soñ toraymız alıpsıñ, mına qazanlarımıznı toldıramız. Povarımız. Mümkün siz de keliñiz bizge. Adıñız? Aleyküm. Şeriye. Şeriye hanım, pek dülber adıñız bar. Şeriye hanım, er kün aş pişiresiñiz. Er kün, er kün. Aytalar ki, asılda Ramazan ayında aş pişirgenler pek büyük savap qazanalar eken. Alla qabul etsin. Allah razı olsun. Soñ aşlarıñız içün ne aytalar? Pek damlı deyler, sağ oluñız deyler, elleriñiz dert körmesin deyler. Naskolko u vas otvetstvenaya missiya? Nu, naverno, otvetstvenaya. Ya şçitayu, şto esli na pyatsot çelovek nakormit i ştob vsem ponravilos, vsem ugodit, ya şçitayu, şto eto bolşaya otvetstvennost. Na kollektivnıye iftары в Ana-Yurt priezжают люди iz razных sel i mikrorayonov. Ramazannıñ başından böyle iftarlar bermeye başladıq. Sağ olsunlar ağalar, Cemaattan sponsorlar kelgenler çoq, elhamdülilâ, qomşu köylerimizden keleler. Oturalar beraber, aş aşamız, laf etemiz, sohbetleşemiz, dua etemiz, namaz qılamız. Cemaat çoq memnun, bir-birinen tanışalar. İftarlarğa çaresi olsa er kün kelem, daa qaldırmadım, er iftarlarnı mında keçirem. Aşlarımız yahşı, balalar, çağa, bütün qorantanıñ soy-soplarınen keleler cemaat. Yahşı-yahşı şekilde keçireler iftarlarnı. Мы в наш cami Ana-Yurt приходим каждый день на ифтары, приходим пораньше помочь, помогаем накрывать столы. Там вон у нас проходят мужские ифтары, вот тут вот проходят женские ифтары. Каждый день супы, второе блюдо дают. После ифтара все идут читать намаз, таравих намаз. Потом дети кушают сладкую вату и попкорн, все там проходит. Сейчас поставили нам новый аппарат с мороженым, оказывается, мы его тоже сегодня будем пробовать. Это такая атмосфера, именно вот когда в любой другой день можно сходить и к друзьям, и в кафе, и к семьей посидеть, а именно в месяц Рамадан мы приходим в мечеть, и это своя атмосфера, и это впечатляет. Особые гости ифтаров – дети. Для них каждый вечер в мечети – это маленький праздник, которого они ждут с нетерпением. Наблюдая за взрослыми, участвуя в общих молитвах и беседах, подрастающее поколение делает свои первые шаги к вере. Alhamdulillah Rabbil alemin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yevmiddin İyyake na'budu ve iyyake nesta'in İhdina sirata mustaqim Мы приходим на ифтар, кушаем, играем, едим сладкую вату, едим попкорн. Бабаки ходят на таравих. Коллективные ифтары в Ана-Юрте будут продолжаться до завершения священного месяца. Двери мечети открыты для каждого, кто хочет разделить радость благословенных дней.